Zorqv yietv laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo duqv daux gaux zunv buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih hnoi oc. Nor dorh ziec Ziouv ih hnoi yie oix gorngv kang Ging-Sou bun mbuo hiuv, mbuo duqv ziangh weic sienx fim oc. Ninh mv dorh camv nyungc kiến thức daaih bun mbuo, mv baac nor ninh bun mbuo ziangh hiuv tengx duqv mbuo nyei seix zaangc oc. Ziouc hnangv naaiv oc. Yie hiuv yietc phần oc. Hnangv naaic, kungx rất là tov Ziouv tengx jienv mbuo, tov Ziouv hnamv mbuo, bun mbuo hingh jiex dongh mv thời kỳ kouv naanc nyei ziangh hoc oc. Nên mbuo lomh nzoih koi mangc maaih câu chuyện yiem Kinh Thánh Mathiơ đoạn 14 từ câu 2. Mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou mangc oc, yiem Matv^taai Sou 24 zaang, 14 zaang 24 yiemc mingh taux 33 yiemc. Wuov norm ziangh hoc sai-gorx mbuo nyei ziangh nzangv leih m'nqo haic mi'aqv. Nzangv zuqc wuov wuom-laangc mietv mingh mietv daaih nyei laaix nzauh longc jienv. Lungh aav lamh njang buo norm wuov norm ziangh hoc, wuov bung Yesu yangh wuom-minc mingh sai-gorx mbuo wuov. Sai-gorx mbuo buatc ninh yangh wuom-minc daaih, ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Ninh mbuo gorngv, Aav, naaiv janx-daic aqv saah? Ziouc aengx gorngv heuc. Yesu liemh zeih gorngv mbuox ninh mbuo, Gunv bungx hnyouv aac, se dongh yie, maiv dungx gamh nziex. Bide ziouc gorngv, Ziouv aac, yie gorngv zeiz meih nor, heuc yie yangh wuom-minc mingh maaih daaix. Yesu gorngv, Daaih maah! Bide ziouc zangv yangh wuom-minc hungx jienv Yesu mingh. Mv baac Bide buatc nziaaux hlo aengx ninh gamh nziex haic, ziouc zeih jienv njiec. Ninh heuc, Ziouv aac, Ziouv njoux yie maah! Yesu liemh zeih zorqv wuov norm ninh yaac gorngv, Meih sienx duqv haic. Norm mienh muoz-doic aac, se gorngv Ziouv Yesu juangc ninh yiem nqamv jienv biển Galile nyei ziangh hoc ninh naaiv haaix, wuov norm ziangh hoc se khoảng m'ndorm nziouv oc, 3 giờ oc. Mbuo buatc, se gorngv mbuo buatc mv gaengh njang nor mbuo buatc gorngv maaih norm mienh la'ga'nziex, mbuo daaih gamh nziex, gamh nziex mienv oc. Đấy, mbuo yiem, se gorngv mbuo yiem norm hoàn cảnh nor mbuo hiuv oc. Bide gorngv naaiv, se gorngv zeiz Ziouv nor, tov meih bun yie yangh duqv wuom-minc mingh oc. Mbuo hiuv câu chuyện nyei fai oc? Đấy, Ziouv Yesu ninh yangh duqv wuom-minc mingh. Ziouv gorngv hnangv naaiv, Daaih naaiv oc. Mienh muoz-doic aac, Bide ninh ga'nziex nyei fai? Ninh sienx Ziouv Yesu oc. Ninh, Ging-Sou gorngv, ninh yangh wuom-minc mingh buangh Ziouv Yesu. Yie sienx gorngv ninh yangh jienv Ziouv nyei waac mingh. Ziouv Tin-Hungh nyei fin-mienh dorh jienv ninh nyei mingh. Đấy. Bide ninh gan jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac mingh oc. Norm mienh muoz-doic, ninh mingh nduangc nor, oc, ninh ga'nziex oc. Buatc wuom, buatc nziaaux hlo liuz ninh ga'nziex, ninh ga'nziex ga'nziex. Đấy. Bắt đầu ninh, bắt đầu ninh zuqc daaih mingh Ziouv Yesu, ninh quên, ninh la'kuqv Ziouv Yesu. Ziouv gorngv, Daaih naaiv oc. Norm mienh muoz-doic, ninh gamh nziex, ninh nghi ngờ oc, ninh ga'nziex. Diqv gaih dorn là ninh ndortv njiec wuom oc. Yie oix gorngv mbuox norm mienh muoz-doic mbuo oc, lomh nzoih naaiv, se gorngv mbuo oix sienx yietc seix zeiv, se gorngv mbuo oix sienx duqv Tin-Hungh nyei phép lạ yiem mbuo nyei seix zaangc nor hnangv nor, mbuo lomh mbuo yaac ga'nziex hnangv naaic. Mbuo yaac oix zuqc hương mangc faaux Tin-Hungh oc. Mbuo oix zuqc mangc faaux Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo oix zuqc mangc theo Ziouv nyei waac. Mbuo lomh nzoih mangc yiem Ging-Sou oc. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo. Aamen. Laengz zingh Ziouv. Se gorngv naaiv se mbuo nyei seix zaangc, mbuo nyei seix zeiv oc. Yie oix gorngv nor, se gorngv mbuo nyei seix zaangc sienx mv maaih sienx fim nor, dù butv baengc, butv dịch bệnh, butv haaix nyungc, fai matv buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc nor, buangh zuqc lungh ndau haaix nyungc nziaaux hlo nyungc-nyungc nor, yie sienx meih mbuo oix, meih mbuo hingh jiex maaih Ziouv nyei sienx fim nor. Se gorngv mbuo mv zuqc daaih mangc faaux Tin-Hungh nor hnangv nor, mbuo oix mangc bieqc mbuo nyei hoàn cảnh, mbuo la'kuqv mbuo nyei seix zaangc, kungx muangx yiem lungh ndiev mienh gorngv hnangv. Yie se gorngv, yietc norm seix zaangc zuqc nzauh kouv. Mbuo nyei seix zaangc nor za'gengh zuqc kouv gau. Zanc hnangv mbuo doix mbuo nyei mba'nziu mun nor oc. Nor nyungc-nyungc mbuo hnamv nyei jauv nor chắc chắn zuqc kouv oc. Mv maaih haaix nyungc daaih tengx duqv mbuo nyei seix zaangc. Đôi khi mbuo nyei seix zaangc nor ninh aengx gauh kouv jiex dongh mbuo mv gaengh hiuv Ziouv nor. Hnangv naaic, mbuo sienx weic mbuo nyei sienx fim, sienx weic sienx fim oc. Mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh gu'nyuoz. Mbuo buatc Apc^laa^ham nyei fai là sẽ tổ phụ mbuo nyei đức tin oc. Ninh maaih sienx fim, maaih Tin-Hungh nyei sienx fim. Ninh ei Ziouv nyei waac zoux. Ninh maaih norm dorngx yiem. Ziouc hnangv Ziouv Yesu nyei sai-gorx oc, yiem gu'nguaaic thuyền nor, ninh mbuo hnangv naaiv haaix? Se gorngv ninh mbuo cuotv khỏi thuyền nor, gorngv chính xác nor naaiv haaix nor, mbuo baamh mienh naaic, đôi khi mbuo gorngv haaix nor dorngx yiem an toàn, laaix se mv an toàn oc. Mbuo mangc gaax, yiem jienv gu'nguaaic norm thuyền naaic ninh, se gorngv yiem norm thuyền ni, Bide mbuo, ninh mbuo an toàn nyei fai? Za'gengh mv an toàn oc. Yiem mbuo seix zaangc ni, se gorngv mbuo yiem jienv biển norm ziangh hoc ni, za'gengh mv an toàn oc. Ziouv Tin-Hungh gorngv, mv norm lungh ndiev hnangv nor, cát bụi trên yiem seix zaangc nor, hnangv naaic nor haaix. Duqv Ziouv heuc Apc^laa^ham oc, mingh Ziouv, gan Ziouv Tin-Hungh mingh. Mbuo mangc yiem Sáng Thế Ký đoạn 12 câu. Mbuo mangc yiem Sáng Thế Ký oc. Ziouv Yesu gorngv mbuox Apc^laa^ham, dorh jienv lungh ndiev cuotv khỏi I^yipv Deic-Bung, mingh taux wuov norm dorngx yie se gorngv mbuox meih, norm dorngx laaix se yie se ban fuqv bun meih, yiem bun meih nyei seix zaangc maaih hlo mengh. Yie se ban fuqv bun dauh dauh. Yie se nguyền rủa dongh wuov dauh nguyền rủa meih. Yiem lungh ndiev dauh dauh, Apc^laa^ham mingh, cuotv mingh ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yiem naaiv Apc^laa^ham naaiv haaix? Ziouv Yesu, Apc^laa^ham ninh muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, gan jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac mingh, cuotv khỏi yiem longx nyei dorngx oc, ei Ziouv Tin-Hungh, là Ziouv Tin-Hungh hlo jiex dongh mbuo heuc Tin-Hungh wuov dauh oc, ei jienv ninh nyei waac. Dauh ong mingh naaic ninh mv hiuv duqv ninh mingh haaix oc, za'gengh gamh nziex gau oc. Ninh, dauh ong naaic, Apc^laa^ham naaic ninh mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh dorh ninh mingh haaix, luật pháp naaiv haaix nor, yiem nor dorngx naaic hungh jaa naaiv nor ziangh ninh za'gengh gamh nziex gau. Maiv hiuv duqv gorngv zoux mingh taux naaic nor, zeiz nyei mienh muoz-doic. Gorngv zien oc, se gorngv mbuo mingh haaix nor mbuo mv hiuv nor mbuo haaix nor, yiem nor seix zaangc, yiem haaix ndau mbuo hiuv dingc gorngv haaix ndau se maaih hungh jaa gunv oc. Mbuo zaa faaux mangc haaix nor dorngx nor mbuo daaih hiuv nzengc oc. Mbuo hiuv dingc gorngv khu vực naaiv haaix nor, dorh mbuo mv hiuv duqv. Fih ndaangc nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo mv hiuv oc, mv hnangv ih zanc mbuo oc. Apc^laa^ham ninh mingh taux nor deic-bung, ei Ging-Sou, ei jienv Tin-Hungh nyei waac mingh. Mv baac ninh maiv hiuv duqv nor dorngx la'maih haaix nyungc. Mv baac ninh sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc ninh. Ninh yaac jangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh hiuv dingc gorngv Tin-Hungh yie caux ninh dongh yiem. Ziouv laengz ceix fuqv bun ninh. Ziouv gorngv ninh batc, ninh mangc, ninh nguyền rủa dongh wuov deix mv muangx Ziouv nyei waac orqc. Mienh muoz-doic, mbuo mv maaih hiuv, mbuo nyei seix zaangc mv maaih nyungc đảm bảo orqc. Mv baac mbuo hiuv dingc gorngv maaih nyungc đảm bảo là se Tin-Hungh laengz njoux mbuo orqc. Mienh muoz-doic, Apc^laa^ham ninh yaac gan jienv Ziouv nyei waac mingh, gan jienv ei Ziouv nyei waac mingh. Ninh yiem yietc seix zaangc maaih sienx fim. Nhờ ninh nyei sienx fim mà mbuo doqc yietc kang Ging-Sou naaic, mangc taux Apc^laa^ham orqc. Mbuo buatc hnangv nor, thậm chí là hungh diex oix cướp ninh nyei auv orqc, mv baac hnangv naaic Ziouv yaac tengx jienv ninh, tengx ninh rất là Apc^laa^ham naaic ninh duqv hiuv nếm trải Tin-Hungh nyei Ziouv, Apc^laa^ham ninh yaac yiem gu'nyuoz Tin-Hungh nyei waac orqc. Nên hnangv naaiv, se gorngv mbuo nyei seix zaangc oix duqv Tin-Hungh nyei bảo vệ hnangv haaix nor, mbuo cần Ziouv goux mbuo nyei fai? Mbuo nyei seix zaangc mbuo cần Ziouv goux mbuo nyei fai? Yiem Việt Nam nor mbuo gorngv yietc hnoi hnangv haaix, daic khoảng 300 laanh orqc. Mv gec baeqc nyungc daic. Covid nor ngam daic 6000 laanh hnangv. Se gorngv mbuo buatc naaiv, se gorngv tai nạn ni, mbu'ziex laanh daic, giao thông ni, tai nạn ni, yiem nyungc-nyungc, nyungc-nyungc zoux duqv daic nyei jauv orqc. Mbuo buatc yiem haaix ndau, mbuo buatc yiem haaix ndau yaac maaih gamh nziex orqc, ga'naaiv haaix ndau yaac có thể hỏi mbuo nyei baengc daic orqc. Hnangv naaic, mbuo cần Ziouv Tin-Hungh bảo vệ mbuo nyei seix zaangc, goux mbuo nyei seix zaangc orqc. Se gorngv mbuo oix yietc seix zaangc maaih Tin-Hungh nyei bảo vệ ni hnangv haaix, mbuo oix zuqc maaih sienx fim. Mbuo, se gorngv mbuo oix yiem yietc seix zaangc duqv baengh orn nor, hnangv nor zoux, mbuo oix zuqc maaih sienx fim. Se gorngv mbuo yietc đời oix mbuo nyei seix zaangc mv zuqc phụ thuộc bieqc hoàn cảnh nor hnangv nor, se gorngv mbuo oix duqv sự bảo vệ orqc, duqv Tin-Hungh bảo vệ mbuo, mbuo nyei seix zaangc nor hnangv nor, mbuo mangc bieqc Tin-Hungh orqc, mbuo mangc ei jienv Ziouv mingh orqc. Mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc ziangh feix mbuo nyei sienx fim orqc. Se gorngv mbuo sienx mv maaih sienx fim nor, mbuo ziangh mv maaih sienx fim nor, se gorngv buangh zuqc hoàn cảnh kouv naanc nyei ziangh hoc nor, mbuo yiem, dongh yiem jienv nzauh nyei dorngx orqc. Mv baac thậm chí là mbuo gauh nzauh dongh liuz mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh aqv. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor hnangv nor, mbuo aengx zuqc gauh kouv jiex dongh liuz mbuo mv hiuv taux Tin-Hungh. Liuz mbuo mv njaaux mbuo hiuv taux Ziouv Tin-Hungh nyei eix, mv hiuv duqv njaaux taux mbuo hiuv Ziouv nyei waac. Yie hiuv dingc gorngv dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh yiem gu'nyuoz hội thánh naaic maaih deix aengx gauh kouv yiem ga'nyiec ninh mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh orqc. Zeiz nyei, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mbuo mv maaih sienx fim nor hnangv haaix nor, mbuo nyei seix zaangc za'gengh yiem kouv naaic, za'gengh kouv naaic. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc ziangh weic sienx fim. Mbuo mangc đoạn Kinh Thánh yiem Rô-ma đoạn 1 nor, mbuo mangc, mbuo mangc yiem Rô-ma, Rô-ma sou da'yietv zaang 16 yiemc mingh taux 17 wuov yiemc orqc. Ninh gorngv hnangv naaiv, 16 wuov yiemc ninh gorngv hnangv naaiv, yietc zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx fim nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fin-janx. Naaiv kuv fienx piux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv, se yiem norm naaiv sienx fim se taux setv mueiz, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv orqc. Mbuo buatc orqc. Aamen. Laengz zingh Ziouv, mienh muoz-doic. Ziouv njoux naaiv mv zeiz hnamv i hnangv nor, mv zeiz kungx njoux mbuo nyei lingh wuonh hnangv orqc. Njoux naaiv, Ziouv gorngv njoux naaiv, njoux hnangv gorngv taux mbuo nyei seix zaangc, mbuo nyei seix zaangc orv sin orqc. Mv zeiz giux njoux mbuo nyei lingh hồn hnangv, mv zeiz kungx njoux mbuo guangc mbuo nyei zuiz hnangv. Mv joux waac, mv kang naaiv ninh njoux mbuo, njoux mbuo nyei seix zaangc, njoux liemh mbuo nyei, ninh bun mbuo hingh jiex, bun mbuo butv baengc orqc. Aamen. Mienh muoz-doic, nor mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei quyền năng naaic za'gengh henv orqc. Ninh cingx bày tỏ bun mbuo, ninh ceix fuqv bun wuov laanh mienh maaih sienx fim, sienx bieqc ninh orqc, mangc ninh orqc. Aamen, mienh muoz-doic. Ziouc hnangv maaih norm bom hạt nhân wuov nyungc orqc. Ninh an yiem haaix ndau nor hopv nor za'gengh maiv tác dụng orqc. Mv baac se gorngv ninh buonv faaux ni naaiv nor, dauh dauh zuqc daic orqc. Naaiv mienh muoz-doic aac, Tin Lành là se Tin-Hungh nyei quyền phép orqc. Nên hnangv naaic, se gorngv meih yietc dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, meih oix zuqc sienx weic sienx fim naaiv. Yie se gorngv, meih oix duqv hưởng Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv, hingh jiex mienv nyei hungh, hingh jiex dongh kouv naanc yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, buangh jienv ei jienv Ziouv mingh. Phần cuối orqc, i kang Ging-Sou mbuo gorngv nor, gorngv taux sienx fim nyei mienh ziangh weic sienx fim orqc. Yie gorngv, mbuo oix zuqc mangc orqc, dongh Sienx fim nyei mienh naaiv haaix nor? Maaih sienx fim nyei mienh laaix maaih Ziouv Ging-Sou yiem ninh mbuo nyei hnyouv orqc. Yie se gorngv mbuox mienh muoz-doic hnangv naaiv, ziangh maengc maaih camv nyungc ziangh maengc orqc. Maaih ziex nyungc ziangh maengc bieqc faaux njiec, bun ninh mbuo nzauh. Hnangv naaiv, buatc, mbuo buatc ninh mbuo hnangv laaic, mbuo ziouc hnangv laaic orqc. Se gorngv maaih Tin-Hungh nyei ziangh jienv, maaih Tin-Hungh nyei sienx fim ziangh jienv yiem njiec ninh mbuo nyei maengc ni, hnangv nor zoux, ninh mbuo za'gengh ka'lengc orqc. Ninh mbuo ziangh jienv naaic ninh mbuo ka'lengc orqc. Mbuo buatc sienx Ziouv Tin-Hungh naaic za'gengh maaih sienx fim nor, wuov deix mienh yiem orqc. Se gorngv mbuo Tin-Hungh nyei dorn nor, mbuo oix zuqc sienx weic maaih Ziouv Tin-Hungh nyei sienx fim. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor, hnangv nor mbuo nyei seix zaangc ziouc hnangv dongh ninh mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo ziangh weic sienx fim nor, hnangv nor mbuo maaih Tin-Hungh nyei gunv jienv orqc, maaih Tin-Hungh nyei lingc ziangh jienv mbuo nyei maengc naaic nor, za'gengh hnamv orqc. Nor mbuo mangc diepv orqc, kangv Ging-Sou orqc. Mbuo lomh nzoih mangc kangv Ging-Sou yiem Yo^han Sou orqc. Da'yietv zaang da'feix. Ninh hnangv haaix nor zuqc yangh, bun mbuo hingh jiex mienv haaix nor? Haaix dauh mbuo duqv hingh jiex mienv nyei hungh? Bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se Ziouv, Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn orqc. Mbuo duqv cuotv yiem Tin-Hungh daaih, mbuo duqv hingh jiex seix zaangc. Mbuo gorngv mbuo seix zaangc hnangv nor, mbuo duqv hingh jiex mienv nyei hungh, mbuo duqv hingh jiex butv baengc nyei sic, yiem nyungc-nyungc yiem naaiv seix zaangc mbuo duqv hingh jiex nzengc orqc. Nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mangc ndeic i yiem da'feix zaang wuov yiemc gorngv haaix nor, mbuo duqv hingh jiex seix zaangc orqc. Se gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu liuz nor hnangv nor, mbuo se hiuv taux Tin-Hungh, mbuo duqv ziangh jienv yiem Ziouv nyei hnyouv. Yietc zungv mbuo nor hnangv nor, yiem yietc norm ndiev-viqc nor hnangv nor, maaih, mbuo se dauh dauh se dongh hingh jiex orqc. Mienh muoz-doic, yie oix gorngv, maaih mienh, mbuo longc sienx fim mbuo cingx daaih hingh jiex nyungc-nyungc nor. Maaih camv dauh dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor hnangv nor, ziangh doic mienh yiem nzauh jienv yiem orqc. Yie buatc maaih deix sienx Tin-Hungh nyei nor, mienh nor, dongh yie mbuo ngamv sienx Ziouv maaih dauh gorx, gux daaih taux ceng Ziouv liuz, ninh nzuonx mbum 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 nzuonx yaac ziouc hnangv ma quỷ nhập ninh wuov nor, za'gengh ga'nziex orqc. Ziex hnoi ninh aengx daaih ceng Ziouv nor, ninh mingh mv duqv aqv. Wuov bieqc nhà thờ nor ziouc gorngv, mienv nhập bieqc ninh hnyouv, wuov yuh ninh zunc nor za'gengh ga'nziex gau. Nor mienh muoz-doic, gorngv Ging-Sou mv gorngv taux la'nyungc jauv. Ging-Thánh gorngv haaix nyungc? Mbuo oix zuqc nyienz nzaeng Tin-Hungh nyei dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zunc cuotv mienv. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih haaix norm dorngx Ging-Sou gorngv taux mienv zunc mbuo nyei fai? Mv maaih orqc. Zorngv yiem các sứ đồ naaic, mbuo mv maaih Ziouv orqc. Se gorngv mv maaih Ziouv nor, naaiv nor, biaux mingh orqc. Ninh mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv naaiv, mbuo oix zuqc nyienz nzaeng Tin-Hungh nyei mbuox, dengv Tin-Hungh nyei mbuox, Ziouv Yesu nyei mbuox zunc mienv. Mbuo zuqc hingh jiex mienv nyei sic, mienv ninh ziouc biaux khỏi mbuo. Naaiv hnangv rõ ràng mbuo maaih mienh sienx Ziouv nor hnangv nor, mbuo laaic biaux mienv orqc. Weic zuqc haaix nyungc? Mv hiuv duqv mbuo se yiem haaix norm dorngx ndiev viqc orqc. Mbuo se Tin-Hungh nyei dorn hnangv nor, mienv hingh mbuo nyei fai? Orqc, mienv maiv hingh orqc. Yie hiuv dingc gorngv maaih camv deix sienx Ziouv mienh za'wonc gamh nziex mienv orqc. Sienx Ziouv laanh mv baac wonc ga'nziex mienv. Guiex dongh ninh mbuo biopv jiex daic nyei dorngx nor, heuc hatv jienv mingh orqc. Se gorngv haaix dauh guaaih gangx kanv nor, za'gengh lorz jauv biaux nor. Nor mienh muoz-doic, yie jangx taux wuov zanc maaih norm, maaih dauh mienh yiem yie mbuo nyei phòng wuov hnoi, bình thường yie mbuo doqc Ging-Sou, yie mbuo daux gaux weic Ziouv, ninh za'gengh haiz kouv orqc. Đúng là laanh mienh lorqc, ninh maaih mienv yiem ninh hnyouv naaiv. Yie gorngv mbuox ninh hnangv naaiv, yie tov Ziouv, tov dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, dengv Ziouv Yesu zunc cuotv mv dauh mienh nyei maaih mienv nor zunc cuotv ninh. Ninh gorngv, Ui yoh, meih ngamv gorngv joux waac liuz za'gengh haiz henv faaux mi'aqv. Yie cảm giác wuov norm ziangh hoc norm da'ong naaic ninh maaih dauh mienv yiem ninh hnyouv. Norm mienh muoz-doic, yie wuov muonz nor yie ziouc gorngv, weic haaix diuc Ziouv hnangv nor oix hnangv naaic. Yie hiuv dingc gorngv yie hiuv Tin-Hungh nyei thẩm quyền oc. Ziouv ban bun mbuo maaih sức mạnh bun mbuo zoux duqv nyungc-nyungc oc. Norm mienh muoz-doic, mặc dù mbuo duqv cuotv seix daaih, mặc dù mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei dorn duqv hingh jiex, mv baac se gorngv meih duqv kungx duqv nemh Tin-Hungh nyei hingh jiex hnangv, meih yiem mv maaih sienx fim nor, gan jienv Ziouv mingh. Đấy, maaih camv norm hội thánh ninh mbuo ziouc hnangv naaiv. Ninh mbuo butv baengc, ninh mbuo yiem jienv gamh nziex nyei dorngx, ninh mbuo mv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei bảo vệ oc. Nor mv zeiz gorngv Ziouv mv hnamv ninh mbuo oc. Mv zeiz Ziouv hnamv haaix dauh mv hnamv dauh oc. Nor vấn đề naaic Ziouv bun mbuo haaix dauh, mv baac dongh meih mbuo bun Ziouv bun mbuo naaic mbuo sử dụng nyei fai, mbuo zoux nyei fai? Aamen, laengz zingh mienh muoz-doic. Nor sienx fim naaic ninh hnangv guc hồi môn nor. Đấy, haaix dauh Ziouv yaac bun maaih norm đức tin. Se gorngv mbuo mangc ziex norm ninh mbuo mbenc yinh nyei ziangh hoc ni, se gorngv taux wuov phần ga'naaiv gox bun faaux bun cô dâu deix oc. Naaiv mbuo buonc nyei oc. Cô dâu chú rể naaic oc, ninh mbuo daaih zorqv jienv jiex waanh naaiv deix ninh mbuo daaih dangh jienv jaang nor. Se gorngv maaih deix nor bun ninh mbuo nyei dorn-jueiv, bun công việc, bun công ty, bun nyaanh, bun biauv, bun cie lo haaix oc. Nor tất cả nyungc-nyungc Ziouv oix bun mbuo ziangh, bun mbuo oix bun ninh maaih vốn zoux nyanc oc. Se gorngv Ziouv njoux yie cuotv nor, ninh mv zeiz dorh mbuo mingh faaux lungh naaiv, ninh ndatc bun mbuo yiem naaiv seix zaangc. Ziouv faix bun mbuo yiem naaiv baamh gen, bun mbuo zoux vốn, bun mbuo yiem norm seix zaangc, yiem norm seix zaangc mbuo maaih a'gorn zoux nyanc cuotv. Bình thường yie nghĩ tiền nyaanh quan trọng oc. Yie sienx gorngv Ziouv gunv bun nyaanh yie, bun yie camv nyungc nor. Se gorngv nyaanh quan trọng nor, nor mv zeiz oc. Ziouv gorngv hnangv nor, sienx fim maiv quan trọng nhất oc. Se gorngv yietc laanh mienh mv maaih sienx fim nor hnangv nor, Ziouv gorngv hnangv daic nyei mienh yiem naaiv baamh gen nor. Mv zeiz kungx nyaanh hnangv. Zorc longx goux mbuo maaih camv nyungc Ziouv nyei waac. Nên Ziouv oix mbuo, bun mbuo yietc laanh mienh dauh dauh maaih sienx fim. Ziouv zuoqv jienv mbuo. Ziouv zuoqv jienv mbuo, mbuo sử dụng mbuo nyei sienx fim zoux duqv haaix nyungc bun ninh. Ziouv, mv zeiz gorngv maaih norm sienx fim nor meih mbuo njaaux maaih deix mienh nor, maaih, orqc, maaih deix mienh nor, maaih deix za'gengh ninh yiem seix zaangc naaiv hnangv nor. Aamen, mienh muoz-doic. Sienx fim naaic hnangv nor nyanc duqv. Sienx fim naaic ninh cuotv ga'nyiec hnangv duqv bingx anv. Orqc, sienx fim naaic ninh tengx duqv mbuo seix zaangc, tengx duqv mbuo nyei seix zeiv. Mv zeiz gorngv nduqc nyungc đức tin daic nor. Mbuo maaih sienx fim nor mbuo janx-zei gorngv đức tin, mv baac mbuo mienh nor gorngv sienx fim orqc. Nor mbuo ganh Ziouv nyei sienx fim tengx mbuo nyei seix zaangc hàng ngày, yietc hnoi yietc hnoi jiex mbuo maaih sienx fim. Hnangv Ging-Sou, hnangv jangx mbuo mangc wuov gouv, wuov kang gouv nor orqc. Đấy, Ziouv bun yietc dauh mbu'ziex da'lengh orqc, bun mbuo dauh dauh maaih da'lengh. Orqc, wuov dauh dorh da'lengh mingh opv jienv ni, ninh duqv Tin-Hungh, duqv dauh zuqc khen maiv? Orqc, da'lengh vàng naaic, CD naaic ninh ziouc yiem nguyên bản. Nor mbuo dorh mingh zuqc bun nyaanh nor ninh dorh mingh opv jienv ni, ninh mv dorh mingh zoux lời cuotv ni. Zuqc mbuo nyei Ziouv naaic ziouc hnangv mbuo orqc. Ziouv naaic ninh ziouc hnangv mbuo nyei zuqc nor. Ninh ban haaix nyungc bun mbuo naaic ninh ziouc oix mbuo dorh mingh zoux duqv maaih orqc. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih sienx fim, bun mbuo maaih da'lengh mv baac mbuo mv dorh mingh zoux nor. Hnangv nor, trước khi dân Do Thái ninh bieqc, Ziouv gorngv mbuox Mose hnangv naaiv orqc, yie cử 12 dauh thám tử orqc. Deix mienh naaic lu sienx Ziouv nyei mienh nor, mv zeiz bình thường. 12 dauh naaic, maaih i dauh là Yô^su^waa và Caleb orqc, mbuo hiuv orqc. Nor, yie doqc đoạn Kinh Thánh, Dân Số Ký từ đoạn 3. Mbuo mangc jienv mingh orqc. Ninh mbuo mingh mangc yiem wuov norm deic-bung, dongh wuov guanh wuov deix mienh mingh mangc, mingh taux bieqc Aa^nden yiem Gaa^nde, gorngv dongh ninh mbuo buatc nyei sic. Đấy, yiem norm dorngx naaic, ninh mbuo gorngv mbuox Mose, yie mbuo mingh taux wuov norm dorngx deic-bung, buatc meih mbuo guangc yie mbuo mingh. Norm dorngx naaic ninh mbuo hnangv nor. Naaiv se yiem dongh hoa guangc nyei dorngx oc. Se gorngv mv baac dân yiem norm dorngx naaic yaac henv. Yie mbuo buatc Aa^natv mbuo ziouc yie laaic oc. Dân Hê^titv, dân Mô^se, Aa^mô^litv ziouc yie laaic. Dân Kaa^naa^an ziouc yie laaic. Mingh taux gan jienv naaic maaih nor suang yiem mbuox heuc Nzo^ndaeng oc. Ninh mbuo gorngv naaiv, yie mbuo mingh faaux, mbuo ziouc duqv hingh jiex. Mv se gorngv wuov deix mienh Gaa^li Gaa^lepv gorngv naaiv haaix nor, yie mbuo maiv dungx faaux mingh zong gunx deix dân oc. Ninh mbuo fuqv zingh bun deix dân I^saa^laa^en naaic hnangv nor. Norm dorngx naaic ninh mbuo mingh yiem naaic za'gengh gamh nziex haic oc. Yie mbuo gamh nziex haic oc. Buatc ninh mbuo naaic hlo gau. Deix Aa^natv nyei fun naaic hlo henv oc. Yie mbuo buatc, yie mbuo faix ditv doix ndau nziouv nor, buatc ninh mbuo hlo hnangv nor, mv guanh thám tử nor hnangv nor. Ninh mbuo tập trung mingh mangc yiem hoàn cảnh oc, liuz ninh mbuo buatc la'deix mienh hlo henv gau oc. Đó se yiem norm dorngx oc. Se gorngv maaih deix mienh yaac khổng lồ jienv laaic oc, mv baac ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nor hnangv nor. Ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh se yietc dauh Tin-Hungh henv. Jiex nor đế chế henv doix Ai Cập naaiv hnangv nor. Ninh mbuo Ziouv zoux duqv ninh mbuo baaic jaa nzengc. Ziouv hnoi gamh nziex, ninh mbuo ga'nziex duqv nyienz zimh Ai Cập nyei biển oc, se duqv biển đỏ cuotv. Ziouv zoux camv nyungc phép lạ bun mienh oc. Nên hỡi mienh muoz-doic mbuo, mbuo nuqv ga'kungh mingh mangc hnangv oc. Mbuo mangc faaux buatc ninh mbuo hlo haic oc. Se gorngv mbuo mv jangx zieqv mbuo nyei Ziouv nor hnangv nor, mbuo zuqc, se gorngv mbuo tập trung hnangv naaic nor, mbuo dongh bun naaic deix mienh naaic, deix thám tử naaic ninh mbuo ga'nziex oc. Dongh mbuo mangc buatc Ziouv naaic hnangv nor. Ninh buatc, ninh bun mbuo buatc gau norm deic-bung naaic mienh henv gau, yoic gau, mbuo mv bieqc duqv. Hnangv chính vì là mbuo nyei gamh nziex naaic hnangv nor. Mangc buatc ninh mbuo hlo, mbuo mv henv nor. Ih juangc hnangv laai. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv luo mangc mbuo hnangv oc. Mv baac ninh mbuo juangc mangc mbuo. Đấy, bun ninh mbuo mangc buatc nyungc-nyungc mv henv oc. Nor mienh muoz-doic aac, chính deix mienh naaic, deix mienh vô tín naaic, gamh nziex tất cả ninh mbuo, haaix dauh muangx ninh mbuo wuov deix, daic yiem norm dorngx liuz mv bieqc duqv norm xứ. Ziouv laengz gorngv bun ninh bieqc norm deic-bung, mv baac ninh mbuo mv bieqc duqv. Yiem sa mạc daic liuz yiem norm đồng vắng, 40 hnyangx faaux maengx daic liuz. Cho nên mienh muoz-doic, gamh nziex mv muangx Ziouv nyei waac naaic hnangv nor, mv zeiz kungx, mv dorh duqv Tin-Hungh nyei siou nyienh daaih tengx duqv mbuo nyei, mv duqv hitv Ziouv nyei hingh jiex daaih taux mbuo, mv baac aengx gây hại bun mbuo. Aamen, mienh muoz-doic. Nên hnangv naaic, mbuo bước mingh sienx fim, ei sienx fim mingh hnangv nor, mbuo zuqc mangc faaux Ziouv mingh oc, mbuo gan jienv Ziouv mingh oc. Ziouv gorngv hnangv nor, Ziouv gorngv mbuox mbuo hnangv nor, mbuo ziouc ei jienv Ziouv, ei jienv mingh. Se gorngv mbuo gamh nziex hnangv nor, mbuo zuqc daux gaux tov Ziouv. Nyungc-nyungc mbuo zuqc daux gaux lorz jienv Ziouv mingh. Đôi khi mbuo buangh zuqc kouv naanc nor, mbuo mv jangx taux Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Ziouv nor hnangv nor, mbuo mangc jienv Ziouv mingh, mbuo tập trung mangc taux Ziouv mingh, mbuo mv jangx Ziouv heuc bun mbuo haaix nyungc. Juangc hnangv jangx mbuo guanh mienh mbuo gorngv mbuo oc, ninh mbuo buatc la'guanh mienh la'hlo haic, mv baac se gorngv nên mienh muoz-doic, Giô-suê và Ca-lép naaic hnangv nor. Chính Ca-lép là ninh hnangv nor. Ca-lép ninh gorngv, vì chúng ta chiếm được. Dân Số Ký đoạn 14, câu 16 đến câu 19 ninh gorngv hnangv. Dân Số Ký đoạn 14. Giô-suê con trai của Nun là hai trong những người xé quần áo mình. Hai người nói với cả hội chúng Israel rằng: Đất của chúng tôi đã đi do thám cùng quân rất tốt. Nếu Đức Giê-hô-va hài lòng việc chúng ta, Ngài sẽ đem chúng ta vào đó, ban cho chúng ta vùng đất sứ và mật ấy. Chỉ cần một điều là anh em chớ nổi loạn ó. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, vì chúng sẽ làm đồ ăn cho chúng ta, chúng không được che chở bảo vệ nữa oc. Mbuo mv duqv Ziouv Tin-Hungh, mv baac Đức Chúa Trời ở cùng chúng ta oc. Mbuo hiuv dingc gorngv sau 44 hnyangx guiex ni, khi ninh mbuo bieqc đất liền đất hứa ni, naaiv nor, dauh ong ninh gorngv mbuox ong Yô^su^ê naaiv nor oc. Trong sách Yô^su^ê đoạn 4 câu 7 đến câu 8 oc. Yiem nor tengx Hepc^ron naaic hnangv nor. Dauh Aa^natv nyei fun naaic hlo haic oc, hnangv kẻ khổng lồ nor oc. Ninh yiem ninh quản lý norm xứ, norm deic-bung oc. Naaiv Kaalepv ninh gorngv hnangv naaiv. Yô^su^ê đoạn 14 câu 7 đến câu 18. Khi Mô^se đầy tớ của Ca-ni-ên, yie duqv 40 hnyangx, yie tường trình bun trung thực, nên wuov deix mienh muoz-doic jiex gorx-youz vâng gan jienv Đức Ziouv Yesu mingh oc. Nor mienh muoz-doic, Kaalepv naaic nor, ninh naaic ninh klengc wuov deix dân oc. Cho nên ninh nyei sự tường trình naaic, norm deic-bung naaic, vùng thành naaic ninh kiên cố oc, vùng thành khổng lồ oc, ninh henv oc yiem norm deic-bung naaic. Đấy. Nor deix mienh naaic ninh mbuo gamh nziex hnangv nor. Ninh mbuo nyei tinh thần naaic gamh nziex. Ninh mbuo gamh nziex oc. Ninh mbuo nziaaux deix gamh nziex naaic bun guanh nor dân deic-bung naaic không chú tâm bieqc hnangv nor. Bieqc nor dân chú tâm mangc bieqc Kaalepv nyei deic-bung naaic nor dân nuotv nyanc mienh oc. Nguyên bản mbuo gorngv nor, mbuo fiev deix nyungc-nyungc yie buatc nyei. Kaalepv buatc mangc hoàn toàn klengc wuov guanh mienh yiem ga'nyiec. Ninh mangc buatc ga'nyiec nor, ninh mv phủ nhận gorngv ga'nyiec naaic henv naaic oc. Mv baac ninh mangc ei, Kaalepv naaic ninh mangc bieqc maaih buatc diuh jauv klengc liuz oc. Ninh mbuo mv gamh nziex nor, ninh mbuo mv gamh nziex oc. Nên nor dân nor, ninh mbuo se là đồ nuôi oc. Đấy. Aamen, mienh muoz-doic. Nên dauh ong naaic ninh gorngv naaic se gorngv mbuo sienx, mbuo ziangh yiem maaih sienx fim nor, norm deic-bung naaic ceix bun mbuo, mbuo zuqc zunc guanh guon mingh. Nên mienh muoz-doic, đấy, Kaalepv ninh tường trình laaix haaix nor, mbuo doqc yiem Dân Số Ký, mbuo doqc đoạn kế tiếp yiem jang wuov mbuo buatc oc. Ziouv gorngv mbuox Yô^su^ê naaiv haic. Kaalepv jiex Yô^su^ê là maaih norm thần, klengc norm thần. Mv deix i laanh mienh ninh maaih norm, i laanh mienh maaih norm thần oc. Yie dorh dauh ong mingh ziemx norm xứ yiem. Đấy. Norm thần naaic ninh thúc đẩy haaix nyungc hnangv nor. Là se thần sienx fim oc. Se gorngv mbuo mangc nyungc-nyungc faaux Tin-Hungh ei Ziouv Tin-Hungh nyei, mbuo mangc bieqc lời hứa Tin-Hungh nyei lời hứa nor, nor Ziouv laengz bun mbuo nyei. Nor dân mặc dù rất henv, mv baac mv gamh nziex oc. Là se mbuo mangc buatc faix nyei. Tin-Hungh nyei sự bảo vệ naaic, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei bảo vệ nor, ninh mbuo nyei thành naaic ziouc iou njiec oc. Nor cho nên là Kaalepv ong naaic ninh ziangh duqv 85 hnyangx oc. Nor wuov guanh mienh dongh ndongh lừa Kaalepv naaic daic liuz oc, kungx maaih Kaalepv laaix ziangh hnangv. Ninh maaih norm dịch lệ oc, yiem thời kỳ naaic. Theo yie hiểu nor, Ziouv gorngv nor, Ziouv tất cả tầm 20 hnyangx nor daic yiem norm đồng vắng liuz oc. Ziouv giáng họa njiec nor dorngx oc. Thực sự là nor, maaih sự sống yiem nor đồng vắng. Nor ninh mbuo seix zaangc naaic ninh mbuo duqv daic nziouv bình thường oc, maaih dịch lệ yiem nor deic-bung oc. Ziouv bun, dongh Ziouv batc ninh mbuo naaic, Ziouv bun ninh mbuo daic một cách tự nhiên oc. Cho nên oc, mbuo buatc oc, ninh mbuo zuov 40 hnyangx nor hnangv nor. Se gorngv Ziouv mborqv njaaux ninh mbuo lorh tích tắc daic liuz nor hnangv nor. Mv zeiz oc. Yiem nor seix zaangc naaic, nor đồng vắng naaic, butv baengc dịch bệnh naaic, mv baac Kaalepv yietc ziangh duqv 85 hnyangx. Dongh wuov deix lunx wuov deix yietc daic liuz, mv baac Kaalepv naaic ninh mv daic oc. Dauh ong naaic ninh gorngv hnangv naaiv, ih zanc yie 85 hnyangx, mv baac yie vẫn maaih qaqv henv hnangv ih zanc wuov zanc 40 hnyangx nor. Mienh muoz-doic, meih mbuo buatc 85 hnyangx naaic henv hnangv 40 hnyangx nyei fai? Mv henv oc. Nên hỡi mienh muoz-doic, nếu Yo^su^waa geux Kaalepv naaic, i laanh mienh maaih Tin-Hungh nyei thần borng jienv ninh mbuo nor, nor ninh mbuo luôn luôn mangc faaux Tin-Hungh. Ninh mbuo ghi nhớ Tin-Hungh nyei waac, muangx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo sẵn sàng muangx ei Ziouv nyei waac mingh. Nên hnangv naaic, i deix mienh naaic ninh mbuo duqv seix zaangc maaih sienx fim, maaih Tin-Hungh nyei sự bảo vệ, sự bao bọc của Tin-Hungh oc. Hnangv naaic ninh mbuo zunc duqv kẻ thù mingh, lúc maaih sự siêu nhiên quyền năng của Đức Chúa Trời oc. Nên naaiv se yietc norm nguyên tắc bun mbuo. Yie yaac chia sẻ mv deix jauv bun mbuo camv muangx oc. Nor mienh muoz-doic, yietc norm nguyên tắc hnangv naaiv. Nor se gorngv dongh meih quá tập trung bieqc haaix nyungc nor, mienh muoz-doic, diuh jauv naaic se càng ngày càng kouv, bun maaih norm ziangh hoc nor ninh ngấm bieqc mbuo nyei tâm trí nor hnangv nor. Đặc biệt nor, mbuo càng chú tâm bieqc nor mbuo càng, mbuo aengx gorngv hnangv naaic nor, naaiv nor, yie se gorngv mbuox meih mbuo, càng lúc ninh càng hlo oc. Nor mienh muoz-doic, mbuo maaic than naaic mbuo mv butv zoih duqv oc. Mbuo buonc nghề bàn maaic than nyei fai? Maaih deix yiem hội trường naaiv mv hiuv than nyei oc. Maaih deix mienh luôn luôn tiêu cực oc. Maaih deix mienh luôn luôn mangc, tôi, yie za'gengh kouv haic oc. Butv baengc nói chuyện bình thường oc. Viên mangc tuix ziouc butv viên mangc tuix. Mbuo nuqv guaih gorngv linh tinh nor. Ziangh fai daic naaic, mbuo nyei za'baeng oc. Longx nhất mbuo mv gorngv duqv haaix nyungc longx nor, mbuo mv dungx gorngv haaix nyungc waaic oc. Se gorngv mbuo mv gorngv cuotv aqv, hnangv nor. Se gorngv mbuo mv gorngv cuotv nor, fin-mienh ziouc an njiec mbuo. Mbuo buatc câu chuyện Xa^saa^ri oc, thầy Tê-lê oc, ninh mbuo tov Ziouv bun ninh mbuo nyei guaax chỉ weic sienx ninh dauh maaih sienx fim. Từ lúc thiên sứ daaih, thiên sứ gorngv, meih se maaih guaax. Mienh muoz-doic, se gorngv dauh ong naaic ninh guaih gorngv lung tung nor, ninh faaux Ziouv nyei phép lạ oc. Đấy, Tin-Hungh ziouc dán ninh nyei băng dính bieqc oc. Xa^saa^ri cuotv taux liuz, dauh ong naaic ziouc maiv gorngv duqv oc. Cho đến khi sinh cuotv Giăng Baptist oc, mbuo buatc nyei oc. Nên mbuo mienh muoz-doic mbuo oix zuqc, se gorngv mbuo mv oix gorngv cuotv nor, mbuo mv la'guaih gorngv linh tinh oc. Yie oix khuyên mbuo mienh hnangv, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei ân tứ hnangv nor. Se gorngv mbuo haaix dauh gorngv tiêu cực hnangv nor. Đấy, mbuo gorngv ei tiếng lạ oc. Đấy, gorngv hnangv naaic nor mbuo nyei hnyouv laaix ziouc duqv. Hỡi mienh muoz-doic, se gorngv mbuo gorngv haaix nyungc, gorngv nyei haaix nyungc, ninh se càng lúc càng hlo oc. Nên maaih norm câu chuyện hnangv naaiv. Yie gorngv taux Ndaawitv oc. Tại sao Ndaawitv ninh hingh jiex Goliath oc, hingh jiex vua Goliath, trong khi cả quân đội Israel naaic ninh mbuo borngz hingh. Mbuo hiuv dingc gorngv quân Israel đối đầu kiểu Putin oc. Dauh ong Goliath naaic ninh rất hlo oc, ngam thách đố oc. Mbuo haaix dauh cử, mbuo bung cử laanh mienh hlo henv daaih mborqv. Se gorngv yie sueih nor hnangv nor, tất cả nyei dân, nyei quân đội se dâng bun meih mbuo liuz. Se gorngv ngược lại nor mbuo mborqv hingh yie, mbuo ziouc bun meih nyei quân yie liuz. Đấy. Kinh Thánh gorngv hnangv nor, cả dân Israel yiem maiv deix yaam xung phong oc. Liuz mbuo souv jienv mangc hnangv. 40 hnoi, yietc ndorm yietc aanx, Goliath ninh daaih gorngv doqc oc. Gorngv haaix nyungc, dongh haaix nyungc mv benx, gorngv haaix nyungc gamh nziex gauh, bun ninh mbuo gamh nziex gauh. Taux Ndaawitv ninh hnangv nor, Ndaawitv ninh wuov hnoi ninh cuotv mingh chiến trường. Dongh wuov norm ziouc Goliath cuotv nzaangc hnangv nor. Goliath ngam cuotv mingh. Se gorngv mbuo doqc kang Ging-Sou nor hnangv nor, mbuo ziouc buatc Ndaawitv oc, gamh nziex. Liuz mbuo buatc Goliath gangx cuotv hnangv, dauh dauh ziangh gamh nziex nzengc oc. Đấy, ninh mbuo bingx jienv mangc hnangv oc, liuz mbuo mv yaac mingh fatv oc. Liuz mbuo nopv jienv đằng sau ga'nyiec, jiex zorng naaic ninh mbuo nopv jienv naaic mangc oc. Ninh mbuo ga'nziex. Nhưng Ndaawitv naaic ninh mangc ka'lengc oc. Ndaawitv naaic ninh mv gamh nziex. Ndaawitv gorngv, loài mienh aeqv, loài mv ziux cắt bì naaic mv maaih giao ước Ziouv Tin-Hungh nyei. Ninh gorngv đạo binh Ziouv Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh nyei quân là ninh tải chắc chắn aqv. Norm mienh muoz-doic mbuo buatc hnangv nor. Kết cục nor Ndaawitv nor ninh tải vua Goliath oc. Tại sao Ndaawitv naaic ninh dũng cảm naaic? Tại sao Ndaawitv naaic ninh hnangv nor yaac maaih nor damv naaic hlo? Meih hiuv dingc gorngv Ziouv Tin-Hungh laaix Ndaawitv duqv hingh jiex vua Go^li^atv. Bởi vì haaix nyungc? Ndaawitv laaix se ninh maaih yietc dauh sienx fim, ninh maaih Tin-Hungh nyei sienx fim. Ziouv luôn luôn tengx ninh yiem ninh nyei seix zaangc. Ziouv yietc dauh Đấng vĩ đại, yietc dauh Tin-Hungh. Ziouv ninh mv bao giờ rời khỏi dauh ong nyei seix zaangc. Ninh luôn luôn bun bảo vệ Ziouv Tin-Hungh. Đến khi Ndaawitv ninh hnangv nor, Ziouv dongh Ndaawitv ninh mangc yungh nyei ziangh hoc nor, maaih sư tử deix daaih nyanc ninh nyei ba'gi yungh, ninh mborqv zunc biaa liuz oc. Mv zeiz yiem sở thú naaiv. Yiem sở thú mbuo mangc naaic buatc ninh ghê ghê. Đôi khi mbuo buatc maaih deix yiem gu'nyuoz sở thú naaic mbuo yaac ga'nziex oc. Mv zeiz gorngv hnangv Ndaawitv wuov zanc, Ndaawitv wuov zanc nor za'gengh nda'maauh yiem ga'nyiec, nda'maauh yiem thiên nhiên daaih oc. Yie hỏi naaic, se gorngv mbuo buangh nda'maauh nor mbuo phản ứng hnangv nor. Đa phần là biaux oc. Maaih loại nor ngất oc, biaux mv duqv nor ngất oc. Nor Ndaawitv nor ninh mv gamh nziex oc. Ninh bình thường, ninh ziouc hnangv mbuo mienh, ninh nyei tâm lý ziouc bình thường. Tại sao ninh mv biaux? Tại sao ninh mv biaux hnangv beiv laanh? Ninh hiuv bieqc longc ndiangx mborqv deix nda'maauh biaux mingh. Vì Ndaawitv naaiv nor, ninh maaih Tin-Hungh nyei yiem ninh nyei seix zaangc. Ninh ei Ziouv nyei waac. Hnangv naaic ninh maaih Tin-Hungh nyei sienx fim yiem ninh nyei seix zaangc. Dù Ziouv mangc ninh naaiv haaix nor yiem, mv baac ei Ndaawitv mangc mingh zic doix ndau wuov mbopv, doix ndau con thỏ hnangv, mv ga'nziex naaiv. Ziouc hnangv Ndaawitv mangc vua Go^li^atv naaiv. Dauh ong naaic dorngc zuiz hlo, mv maaih Tin-Hungh nyei goux nyei. Ninh gorngv meih daic chắc chắn. Thậm chí Kalep naaiv, ninh duqv 85 hnyangx, ninh gorngv, kẻ thù hlo jiex oc. Mv baac nor ninh yaac mborqv hingh jiex. Bởi maaih camv nyungc mienh maaih sienx fim. M'deix mienh aac, se gorngv yiem ninh mbuo m'zing nor buatc ninh mbuo rất là phai oc. Nên Ndaawitv hnangv nor, mangc buatc vua Go^li^atv naaic rất phai. Nên hnangv naaic mbuo buatc kết cục hnangv nor, Ndaawitv daic vua Go^li^atv. Nor, se gorngv mbuo tất cả dauh dauh mbuo lomh nzoih hiuv oc. Nên hỡi mienh muoz-doic, mbuo hỡi mangc tập trung faaux Tin-Hungh, chú tâm faaux Tin-Hungh, chú tâm bieqc mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei sienx fim caux Ziouv haaix nor, mienh muoz-doic. Daic yiem Hà Nội hitv naaiv butv nzingc oc, yiem buangv naaiv norm dorngx Hà Nội naaiv, dauh dauh ga'nziex oc, dauh dauh dự đoán duqv. Sau Tết thì chắc chắn là bùng phát dịch bệnh yiem naaiv Hà Nội oc. Naaiv, mingh naaiv mingh wuov, guih hnyangx mbuo buatc naaiv nor, mingh naaiv mingh wuov khắp nơi oc, hitv naaiv butv nzingc butv buangv liuz oc. Nên bây giờ mbuo mangc gaax. Hitv mbuo mangc bắt đầu zoux nyanc ni oc. Nên những chuyện là bình thường oc. Mbuo dự đoán duqv. Đấy. Lúc mbuo dự đoán có thậm chí maaih điện thoại maaih cin laanh mienh butv dịch bệnh lorz haaix oc, mv baac hnangv nor, yie se gorngv mbuox meih mbuo naaiv, mbuo cần, đúng là mbuo cần 5K, mbuo cần goux mbuo nyei, mbuo cần đeo khẩu trang, mbuo cần zoux camv nyungc. Mv baac nyungc-nyungc naaic se ga'nyiec yiem mbuo nyei seix zaangc hnangv. Se gorngv mbuo cứ tập trung bieqc dịch bệnh hnangv nor, mbuo mv tập trung faaux Tin-Hungh ni, buatc haaix dauh butv baengc ni, ziouc ga'nziex oc. Haiz gorngv nor ziouc haiz nhà báo fiev nor ziouc gamh nziex gau. Se gorngv nyei hnoi mbuo souv ninh, nitv ninh tầm khoảng i buo mét nor hnangv nor, nzuonx có khi mbuo se F1, F2, F3 oc. Yie se gorngv mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo ga'nziex naaiv haaix nor hnangv nor, hỡi mienh muoz-doic, mbuo mv dungx chủ quan dorc, mv baac mbuo mangc faaux Tin-Hungh gauh camv jiex. Meih mangc faaux bieqc Ziouv nyei fai? Ziouv Tin-Hungh se maaih quyền năng hlo haic tengx jienv mbuo. Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh nyei danh naaic hlo jiex tất cả các vị danh xưng yiem naaiv lungh ndiev. Bất cứ haaix norm mbuo oc, butv baengc nyungc-nyungc ninh se đều yiem ga'ndiev danh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc mangc faaux Ziouv, mbuo duqv hingh jiex oc. Haaix fai mbuo kungx mangc njiec, mbuo mangc njiec mv buatc Ziouv yiem haaix nor. Mbuo jangx taux Ziouv nyei waac nyei fai? Ziouv nyei waac hứa siêu nhân bảo vệ tengx duqv mbuo nyei seix zaangc oc. Yie buatc maaih deix mienh gorngv hnangv naaiv. Ih zanc nor mbuo mv gorngv camv nyungc bieqc dongh dịch bệnh naaic, nduov bun mbuo hoảng loạn yiem fih ndaangc nyei ziangh hoc oc. Nor ih zanc thời này nor laengz zingh Ziouv, mv loạn doix fih ndaangc oc. Se gorngv hoảng loạn nor bun dịch bệnh naaic ninh aengx gauh ga'nziex oc. Thậm chí là dịch bệnh naaic ninh aengx Ui, Hà Nội mv gaem Sài Gòn nor. Nó đa số mbuo yiem Hà Nội ninh vẫn an toàn oc. Đấy là sẽ thực tế oc. Đấy, naaiv số liệu yiem nhà nước công bố oc. Số người tải, số người nhập viện oc. Ninh mv zeiz gorngv ảo oc. Đôi khi maaih deix gorngv, mbuo gorngv tải oc. Nó quan trọng là mbuo nyei tâm lý oc. Tâm lý cực kỳ quan trọng nữa. Maaih deix, yie jangx naaiv gengh nor maaih ziex hnyangx maaih nor cơn bão naaiv. Trước cơn bão này ninh tải ziex laanh aqv, ninh mbuo ga'nzie gau. Đấy, khiến cho camv mienh tải. Mv baac nên đôi khi mbuo gamh nziex nor, ziouc gamh nziex oc. Mbuo ziouc jangx taux dongh đội quân Hoa Kỳ chiến đấu kiểu. Tổng thống ninh gorngv kiểu kẻ thù hô, mv zeiz quân đội Anh Quốc oc. Kẻ thù hô nhất mbuo nyei chính là mbuo gamh nziex oc. Nên hnangv naaic yiem ga'nyiec mbuo, dongh mbuo gamh nziex hnangv nor, haaix dauh yaac mv ga'nzie. Haaix dauh ga'nzie mbuo ziouc ga'nzie. Nên yie gorngv mbuox meih mbuo, thực sự Ging-Sou sienx fim mbuox mbuo hnangv nor, se gengh tích cực mbuo mangc faaux Tin-Hungh sienx fim naaic, là se yietc laanh zanc, yietc laanh zanc, ninh gauh henv mbuo tiêm vaccine, ninh gauh henv mbuo buangh khẩu trang. Mbuo mangc gaax. Maaih deix mienh gorngv haaix ninh mbuo gorngv hnangv naaiv. Ninh mbuo liên quan haaix nyungc? Lorz laaix zoux butv nyungc. Mienh muoz-doic aac, hãy mặc bieqc mbuo nyei đức tin, lorz mbuo nyei sienx fim daaih beu jienv mbuo. Nor, nyei bản thân nor, yie sienx sự bảo vệ Ziouv Tin-Hungh, yie sienx sự chữa lành. Cho nên là mv zeiz gorngv mbuo sienx Ziouv, se gorngv mbuo mv maaih, mbuo nyei sin zaangc mv butv baengc nor, mbuo yaac mv ganh Ziouv zorc baengc oc. Ziouv gorngv naaiv nor, Ziouv Tin-Hungh nyei gu'nguaaz butv baengc oc. Cho nên là Ziouv cingx daaih zorc mbuo oc. Mienh muoz-doic, se gorngv yie yiem daic Nga ni, yiem Nga nor juangv haic oc. Maaih ndiev nor dorngx là âm 50 độ oc. Dongh thời kỳ yiem naaic nor thời cao điểm naaiv, maaih deix âm tầm khoảng 30 độ oc. Nor mbuo hiuv dingc gorngv tủ lạnh naaic ninh mv juangv ndongc maengx naaiv oc. Tủ lạnh naaic ninh ngaav âm mười mấy độ hnangv. Đấy. Nên hnangv naaic, maengx bung naaic cứ đổ mùa nor hnangv nor. Mbuo mv dungx chủ quan oc. Weic zuqc ninh mbuo nemh zaaic duqv nyungc-nyungc. Nên yie se gorngv, từ lúc yie sienx kaux Ziouv yiem Nga wuov, taux wuov lúc yie đổi mùa, mv maaih nyungc, mv hei butv baengc oc. Tại sao yie mv butv baengc? Yie sienx bieqc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh goux yie. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh, yie mangc faaux Ziouv, yie gan jienv Ziouv mingh. Đó, se gorngv thời tiết maaih deix mienh nor, thời tiết đổi mùa lúc ziouc mingh maaiz ndie daaih liouh jienv nor. Ninh mbuo gamh nziex butv baengc oc, gamh nziex butv gum oc, mv baac yie nor nor, laengz zingh Ziouv, yie laaic nor yie mv gamh nziex. Cảm giác nor haiz juangv oc, hiuv dingc gorngv zorngh lúc như vậy naaic nor. Naaic se lúc naaic se Saadaan oc. Saadaan naaic ninh daaih nduov mbuo oc, dongh norm ziangh hoc mbuo gamh nziex nor. Se gorngv yie ei nor cảm nhận nor yie ziouc zuqc ngaih. Yie mv chấp nhận ninh, yie sienx gorngv maaih Ziouv tengx jienv yie. Mienh muoz-doic, yie dongh yiem hnangv ih zanc maaih nor dịch nor, camv dauh yiem hội thánh ziouc butv oc. Se gorngv mbuo mangc buatc, yie bun jongx wuov zanc bun baengc naaic, m'zing siqv oc, cảm giác như cái gì cái gì mun mun oc. Yie gorngv mv norm con đường naaiv, naaiv nor, mv norm con đường naaiv Tin-Hungh sienx fim oc. Nor ninh mbuo gorngv, o, buatc m'zing siqv nor ninh gorngv, o, mv baac yie butv baengc aqv. Mv zeiz, mienh muoz-doic, chắc chắn là yie butv baengc. Yie buatc camv dauh ziouc hnangv laaic, yie ziouc buatc camv dauh hnangv laaic. Mv baac yie mbuo yaac chiến đấu. Yie mbuo sienx weic sienx fim, yie mbuo sienx weic Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo gorngv công bố weic gorngv Ziouv zorc longx yie mbuo nyei baengc. Nor mienh muoz-doic hnangv nor. Mienh muoz-doic, yie gorngv, dongh yiem nor phòng nor, dongh yie wuov zanc yie ngamv sienx Ziouv ziangh hoc yie ngamv zoux, dongh wuov zanc yie zoux Ziouv nyei gong. Nor căn phòng laaix hnangv nor, mv maaih deix yiem duqv. Fai ninh mbuo từng phun, ninh mbuo funv ndie, nor funv ndie yiem nor tường naaic. Nor ninh mbuo longc giấy dán tường naaic. Cho nên mangc yie mbuo bieqc nor, norm dorngx la'zueiz oc, mv baac mv maaih haaix diuc cách oc, yie mbuo zuqc bieqc laaix yiem oc, yie mbuo bieqc laaix yiem, thậm chí yiem vài hnyangx nữa. Nên maaih camv dauh gorx-youz nor, ninh mbuo daaih taux bueix yietc muonz laaix nor. Yie nyei lá chắn nor yie sienx gorngv sienx fim. Mienh muoz-doic, mienh mbuo mv dungx maaih norm hoàn cảnh nor mbuo zuqc yiem hnangv naaic. Mbuo mv dungx yiem cuotv khỏi tự nhiên oc. Aamen, mienh muoz-doic. Dongh Ziouv Yesu, dongh môn đồ yiem biển hnangv nor. Và con đường daaih taux yie nor ziouc gan wuom minc daaih. Nên rõ ràng Ziouv zoux phép lạ naaic ninh mv zeiz khoe bun mbuo oc. Zoux naaic phép lạ naaic, ninh zoux weic njoux mbuo yiem mbuo nyei seix zaangc oc. Nên mienh muoz-doic, maaih deix mienh gorngv hnangv naaiv, nhượng naaiv da trâu muối đốt, mv ga'nziex. Mặc dù ý, ninh mbuo nyei ý là chê bai yie, mv benx, mv baac yie amen về điều đó. Se gorngv haaix nyungc ndongc taux yie nor, hnangv nor. Nên dịch bệnh này ninh mv daaih faatv duqv yie. Yie tuyên bố dịch bệnh này, yie công bố gorngv tai họa mv daaih taux yie. Nor yie mv se gorngv, yie mv gorngv miễn nhiễm hoàn toàn, mv baac yie gorngv, yie se gorngv, se gorngv yie mv bun baengc nor yie hnangv ganh Ziouv zorc longx. Yie se gorngv, mbuo nyei sienx fim naaic, sự bảo vệ Tin-Hungh nyei, laaix se yietc norm lá chắn bun mbuo tốt nhất, longx nhất goux mbuo nyei seix zaangc oc. Se gorngv mbuo yietc dauh con cái Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo nyei sienx fim naaic za'gengh zoux lá chắn đầu tiên oc. Hnangv naaic mbuo nyei, aamen, mienh muoz-doic. Nên hỡi mienh muoz-doic, mienh muoz-doic mbuo oix zuqc ziangh yiem maaih sienx fim, longc sienx fim tengx mbuo nyei seix zaangc, áp dụng sự bảo vệ, Tin-Hungh nyei sự bảo vệ siêu nhiên nhiều mộng yiem mbuo nyei seix zaangc oc. Nên yie gorngv năm 1991 oc, yie jangx taux daic yiem Nga yie bắt đầu phục vụ Ziouv oc. Yie bắt đầu zoux Ziouv gong. Wuov zanc yie butv baengc oc, dạ dày oc, mun oc. Yie jangx gorngv hnangv nor se gorngv laaix butv di truyền fai, yie duqv nyei maa butv fai? Cũng có thể là di truyền oc. Khía cạnh thứ hai ni, yie ziouc ga'nziex gorngv, ga'nziex nyei lịch sinh hoạt oc, yie nyanc hnaangx yie mv nzunc đùng lịch oc, yie nyanc hnaangx yie ziouc tiux nor ninh mun dạ dày. Nên mienh muoz-doic, yie mingh taux tov Ziouv caux Tin-Hungh. Cho nên yie ziouc thay đổi nyei lối sống. Và ngay lập tức yie duqv zorc longx. Bằng mấy chục năm nay yie mv maaih ndongc nor triệu chứng mun dạ dày. Nên hỡi mienh muoz-doic, chính vì hnangv naaic, mbuo ziangh đợt, chỉ có đợt vừa rồi yie mingh tiêm vaccine. Còn chưa yie jangx, chưa bao giờ yie mingh tiêm ndie. Chưa bao giờ yie phải hopv ndie. Hopv vitamin yie hopv hnangv. Chưa bao giờ yie butv, yie hiuv bệnh viện hnangv nor ziangh. Mặc dù là yie nyei cơ địa mv zeiz rất là hên, doqc sou bình thường hnangv. Mv baac yie sienx yietc diuh, maaih sienx fim yietc diuh sự bảo vệ yie siêu nhiên oc. Se gorngv yie yiem, meih, se gorngv meih yiem gamh nziex nyei dorngx nor meih ziouc gamh nziex. Meih zuqc mienv seix meih. Nên hãy cẩn trọng. Nor ý tưởng tiêu cực naaic oc, bun meih nyei tâm trí naaic, mbuo nuqv guaih nduan naaiv nyungc oc. Mbuo oix zuqc jangx taux Ziouv nyei waac, mangc faaux Tin-Hungh. Mbuo nyei zuqc baengc oix zuqc gorngv haaix nyungc ei Ziouv nyei waac. Mbuo nuqv la'guaih taan waanc. Aamen, mienh muoz-doic. Oc, mienh muoz-doic hiuv duqv taan waanc laaix haaix nyungc nyei fai? Laanh ganh nyanc oc, jiex zei gorngv ganh nyanc. Mùa đông naaic yie zuqc mun đầu gối naaiv nor. Yie cảm giác như haiz mun naaic oc. Se gorngv mienh muoz-doic meih mbuo haaix dauh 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 đau khớp nyei buonc hnangv nor, yie sienx gorngv, yie tov Ziouv ziouc zorc longx. Yie sienx gorngv meih mbuo yaac duqv zorc longx. Se gorngv một thời gian nor ninh aengx mun, nor yie ziouc tov Ziouv, yie aengx duqv zorc longx. Mv zeiz mấy ngày sau ninh aengx butv. Nor wuov nor ziangh hoc yie tov Ziouv, yie lại tiếp nhận zorc longx. Cho nên yie mangc buatc yie, yie mbeix buatc nor hnangv nor. Yie hiuv duqv nor nguyên nhân tại sao yie, bởi vì yie mv giữ gìn nyei seix zaangc cingx daaih. Cho nên là mbuo mienh muoz-doic mbuo nyei seix zaangc, mbuo zuqc cuotv jauv nor mbuo zuqc hnangv đeo khẩu trang, ei Ziouv pháp luật wuov deix nzaav. Nor yie sienx Ziouv se yietc dauh bảo vệ. Cho nên là yie ăn năn caux Ziouv, yie tov Ziouv tengx yie. Và ngay lập tức yie duqv zorc longx. Từ laaic daaih taux naaiv duqv ziex hnyangx nyei, vài chục năm nyei. Yie mv maaih dấu hiệu mun khớp. Nên hỡi mienh muoz-doic, Ziouv laaix se đấng zorc longx. Ziouv laaix se đấng bảo vệ mbuo. Ziouv laaix se đấng zorc longx bun mbuo. Nên mbuo nyei sienx fim nor, oix zuqc áp dụng mbuo nyei sienx fim hàng ngày orqc, tengx mbuo, tengx mbuo nyei seix zaangc, mbuo nyei qiex haih henv faaux. Nên maaih camv nyungc vấn đề camv. Mbuo yaac ziangh weic sienx fim. Sienx fim ziangh weic mbuo. Naaiv mặc dù là yie rất là bình an orqc, maaih norm hoàn cảnh nor, thực sự maaih mienh gorngv mbuox yie nor, naaiv ga'nyiec mienh gorngv yie mv khoe nor, ông mục sư Nhượng maaih nyungc rất là bình tĩnh haaix nyungc orqc. Naaiv mienh muoz-doic, mv zeiz yie giỏi nor, yie sienx Tin-Hungh nyei waac. Nên maaih những hoàn cảnh nor, hnangv nor, Ziouv laaix se luôn ngự yiem nyei seix zaangc, Ziouv koi jauv bun yie. Nên hỡi mienh muoz-doic, sienx fim khiến mbuo nyei seix zaangc goiv yienc. Sienx fim bun mbuo hiuv duqv taux quyền năng Đức Chúa Trời. Đức tin khiến mbuo nếm trải qua sự chiến thắng orqc. Nên yie oix gorngv mbuox mbuo hnangv nor, sienx fim là quan trọng haic orqc. Nên mienh muoz-doic yie, ih hnoi yie ngam bay chuyến bay orqc. Khi yie yiem gu'nyuoz máy bay naaiv hnangv nor, maaih lúc naaic nor, tự nhiên mbuo cảm giác là máy bay faix ditv orqc. Cảm giác mbuo hnangv nor domh thuyền yiem wuov ngaaih đại dương nor orqc. Maaih camv mienh ga'nziex, maaih deix mienh nor, mv ga'nziex, mv yamc bieqc ciex ndaaih nor. Nor mienh muoz-doic, maaih norm ziangh hoc nor mbuo maaih hình ảnh tiêu cực orqc. Nor mienh muoz-doic, mbuo zuqc hiuv orqc. Hnangv Gustav ninh gorngv ninh kể nor câu chuyện, maaih norm chuyến bay ninh mingh zuqc, ngay lập tức dongh ong naaic ninh buatc, ninh hiện buatc faaux ninh nyei ndaam-dang orqc. Maaih mienh hatv naaic, maaih mienh biomv gaengh các kiểu orqc. Nor mienh muoz-doic mbuo lập tức orqc, mbuo zuqc gầm nor ý tưởng orqc. Mienh muoz-doic se gorngv haaix nyungc gorngv tiêu cực nor mv benx nor, mbuo zuqc guangc nor. Nor mienh muoz-doic, nor ngược lại hnangv naaiv nor, mbuo zuqc guon deix mv benx nyei sic orqc. Se gorngv mbuo gamh nziex haaix nyungc nor, mbuo mv dungx gamh nziex orqc. Mbuo se gorngv mbuo gamh nziex nor, mbuo guon gaengh bieqc mbuo yiem jienv gu'nyuoz forng nor, mbuo tov Ziouv orqc. Mienh muoz-doic, mbuo zuqc gầm dongh haaix nyungc mbuo hnamv nyei jauv naaic, hnamv zoux waaic fai haaix nyungc naaic, mbuo zuqc gầm orqc. Mbuo guon gaengh bieqc mbuo daux gaux tov Ziouv orqc. Ziouv ziouc wuov norm ziangh hoc sienx fim, Tin-Hungh ziouc ban ninh nyei Singx Lingh njiec daaih caux mbuo dongh yiem orqc. Se gorngv mbuo maaih Singx Lingh nor hnangv nor, mbuo ziouc duqv Ziouv caux mbuo dongh yiem. Ziouv ziouc tengx mbuo hingh jiex dongh norm gamh nziex nyei sic orqc. Se gorngv mbuo gamh nziex nor hnangv nor, mienh muoz-doic, yie gorngv thực tế nor, se gorngv yiem thống kê nor, mingh máy bay gauh baengc, số lượng mingh máy bay gauh an toàn mbuo yangh jauv orqc. Nor se mbuo buatc máy bay nor tai nạn rất là rộ orqc. Đấy, mbuo buatc mingh máy bay là hnangv nor, mbuo hnangv nor cảm giác gorngv máy bay ndortv njiec nor mbuo ziouc daic. Orqc, naaiv mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei eix naaic ninh gieo rắc. Se gorngv mbuo koi Saadaan nyei eix bieqc mbuo nyei hnyouv nor hnangv nor, mbuo ziouc gamh nziex daic gauh orqc. Thay vì mbuo gamh nziex nor, mbuo oix zuqc mangc faaux Ziouv. Mbuo hiuv dingc gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic za'gengh hlo haic, mbeix Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo hingh jiex. Ninh gunv njiec norm vũ trụ, gunv njiec norm trái đất, yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc vạn vật naaic ninh gunv. Ninh nyei quyền năng henv haic orqc, mbuo nyei Tin-Hungh naaic. Tại sao trái đất naaic ninh quay quanh mặt trời? Ninh quay gauh siepv, mv quay go, ninh mv leih go ninh. Weic zuqc Tin-Hungh ninh gunv nyungc-nyungc orqc. Weic zuqc các nguyên tử là ninh se luôn nguyên tử, ninh mv tan cuotv. Đấy, bởi Ziouv Tin-Hungh nyei quyền năng naaic ninh henv naaic orqc. Cho nên là mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv naaic se yietc dauh Tin-Hungh, yietc dauh, se gorngv yie maaih dauh mienh, maaih dauh gorx-youz nor ninh mingh máy bay naaic ninh gamh nziex orqc. Ziouv bun ninh buatc naaiv nor, Ziouv gorngv nor, Ziouv ôm yietc norm bầu trời orqc. và ôm meih nyei đời sống oc. Se gorngv mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv hnangv naaic nor, mbuo hnangv ziouc mv gamh nziex oc. Mbuo ziouc mv zuqc gamh nziex nyei sic gunv taux mbuo oc. Se gorngv mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei lời hứa, Tin-Hungh nyei waac yiem Ging-Sou hnangv nor, tengx mbuo oc. Se gorngv mbuo daic mv zeiz đơn giản nor, mienh muoz-doic. Đôi khi ma quỷ cứ dọa mbuo daic oc. Meih jomc daic oc, zuqc mborqv daic oc, mv baac gorngv zien bieqc ninh hmien oc, daic mv ngaih nor. Maiv nuqv gorngv zorqv thiên đàng daaih nzuonx yie. Oc, mienh muoz-doic oc. Hỡi mienh muoz-doic, sienx fim ziouc khiến mbuo maaih Singx Lingh, duqv baengh orn, duqv Tin-Hungh nyei sự bảo vệ, siou nyien yiem seix zaangc, duqv baengh orn oc, mbuo yiem seix zaangc. Đôi khi mbuo dauh dauh butv dịch bệnh naaiv fai zuqc kouv naaiv, maaih trường hợp zuqc kouv naaiv oc. Nên nếu mbuo luôn luôn duqv Ziouv nyei waac njoux mbuo, mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei waac, lời hứa bun mbuo, dù mbuo haaix nyungc mbuo yaac mv gamh nziex, mbuo yaac mv gamh nziex ndiev haaix nyungc. Nên cho nên mbuo oix zuqc nor, mienh muoz-doic hiuv, Tin-Hungh có thể ceix fuqv bun meih mbuo zeiz maiv? Ziouv có thể ban fuqv bun mbuo hạn hán oc, ban bun mbuo maaih thiên tai mv baac hnangv nor, Ging-Sou gorngv, nên nếu meih maaih sienx fim, meih ziouc duqv Tin-Hungh nyei phép lạ. Nên yie sienx gorngv mbuo yiem mbuo hội thánh nor, maaih deix mienh nor, yiem butv Covid naaiv maaih deix aengx gauh dư dật tài chính oc. Thậm chí naaiv ninh mbuo nyei seix zaangc naaiv aengx gauh maaih nyaanh yiem wuov nor, thậm chí lu aengx gauh maaih nyaanh wuov thời cái butv dịch bệnh. Nên mienh muoz-doic, se gorngv mbuo oix sienx, mbuo oix yiem Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei seix zaangc, mbuo maaih, mbuo oix zuqc xác nhận mbuo nyei sienx fim. Anh chị em, yie mbuo, yie dongh yie mbuo se mục sư aqv, yiem gu'nyuoz hội thánh nor, yie mbuo oix zuqc song, yie mbuo zuqc yiem bởi sienx fim. Bởi vì hnangv haaix nor, yie mbuo yaac mv maaih haaix nyungc cam kết yie mbuo nyei lương fai công trả bun yie mbuo. Bởi maaih lương bổng nor yaac mv maaih chắc chắn bun yie. Nor thông thường nor, nên yie mbuo sienx, yie mbuo ziangh jungx se weic sienx fim. Cho nên là yie sienx weic sienx fim. Yie duqv ziex hnyangx yie mv bao giờ ga'nziex gorngv lorz nyanc lorz hopv. Bởi vì yie sienx Ziouv duqv tài chính yiem sự siou nyien, Ziouv nyei siou nyien yiem nyei hnyouv oc. Yie ziangh weic sienx fim. Aamen, mienh muoz-doic. Mbuo oix zuqc ziangh weic sienx fim. Aengx mienh muoz-doic, se gorngv mbuo bước, ninh mbuo gorngv fih dangc yie gorngv sienx Ziouv, meih sienx Ziouv meih chỉ có jomc kouv. Fih dangc ninh mbuo gorngv yie hnangv naaic oc. Nyei biauv nyuoz gorngv hnangv nor, gorx-youz ninh mbuo maaih ziex nyungc ei naaic. Naaiv yie mingh nước ngoài nzuonx maiv ndie nyungc oc. Naaiv ziangh naaiv nor, nor yie sienx bieqc Ziouv nyei waac. Ziouv gorngv hnangv nor, se gorngv Ziouv ceix fuqv dongh biangh ndongc naaic nzueic, mv zoux buv nyungc mv baac Ziouv yaac zoux ninh hnangv naaic. Nor yie sienx bieqc Ziouv. Ziouv gorngv Ziouv laengz yie nyei seix zaangc, yie sienx, maaih sienx fim nor Ziouv ziouc tengx yie. Hnangv hệt Phi-e-rơ oc, ninh yangh biển mingh oc, ninh mingh duqv wuom-minc oc. Yie se gorngv mục sư nor sienx ziangh mv weic sienx fim nor, yie se gorngv zien nor, laanh mienh mv duqv oc. Nên maaih deix mienh oc, maaih deix mienh njaaux, luôn luôn njaaux. Yie mbuo mv tov dauh, weic zuqc yie mbuo maaih Ziouv nyei waac. Nên yie mbuo oix bước mingh gan maaih sienx fim. Nên hỡi mienh muoz-doic, yie oix gorngv mbuox mienh muoz-doic, bước bieqc nor siang-hnyangx nor, zorngv thời kỳ kouv naaiv, mbuo oix zuqc ganh hoqc sienx yiem weic sienx fim. Aamen, mienh muoz-doic. Yie nemmz zaqc hnangv nor, ziouc mbuo souv fangx sin mbuo tov Ziouv oc. Taux naaiv mbuo souv sin oc. Nor hiuv mienh muoz-doic meih mbuo duqv khích lệ nyei fai? Se gorngv mienh muoz-doic duqv khích lệ nyei fai, mv baac yie njaaux meih mbuo nor yie haiz kuaaiv oc. Nor mbuo lomh nzoih tov Ziouv oc, mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv laaix za'gengh, Tin-Hungh aac, meih za'gengh yietc dauh Đức Chúa Trời, yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei toàn năng oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Ziouv meih bun yie mbuo, yie mbuo tov Ziouv meih bun yie mbuo duqv ziangh jienv, bun yie mbuo hiuv yiem tin-dorngh.